Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nih tan kaxsik tatantubukuyyu daagim asxaasa. Asaakuna badal taysa 50 sanat yedde bemica Cafayda ertede madabal kinni baaru habba Ismaaciil Cumar Gelle gubaaka tekkehtanim. Abuk suktenim daagim asxaasa daaga difukutu ya arsi daagu. Munu habba Ismaaciil Cumar Gelle Qaahira ka kilbata tarcatahtan Aleksandariya magaala lageytimta kaniisala tekke ganoy murutun ke firekamu yakkeh yammari eddi rabeh raaci 120 yakke mari eddi biyakiteh raaci baatil kinnim yoy subbi. Tamaha abtehtanna labha bilenittestani yabdenimi cadaalat fuuxa magsaanam faddintam kinni yoy subbemma. Ganut rabeh yanna marih budaha marake Masri xukuumata tacziya formu kinni tatrusah yanim eddi muddumeh raaci yammaraha cafuutaanam kinni cagite munu habba. Gabuti xukuumata Masri dawlata wayaalisah abtutu abtahtan gicluku ken wakliselih wadir arxi wacitamih aytikuma kinni yixeh yanimma. Asaakuna Masriki kilbata tarcata Aleksandariya la geytimaka suktehtan kaniisa kinni seexadayti bari isi nabsi defincisihi bombi kinni yikirexeh yanimeyya tutiyata tek murutun ke firekamu yakkeh yammaraya rabe 120 kamu yakkeh yammari eddi muddumeh raaci baatili. Tannah yan farmu afaxaagida ke ittalukabit wazaarata kaaduna eddu tatruseni gabuti xukuumata gabuti shicbi Masri xukuumati hamu tibbirehtanimiki ken duggaaka soolelun kinni yoy subbenimma. Gabuti badal tay bulli ke taysa bih cusba warbu kinni gaxtehtanimma. 50 sanatih Cafayda rasu kinni aytam mandaraya rakaakayala inkeka Cafayda tak sugeni. Asaaku ella xabu baaru habba Ismaaciil Cumar Gelle gubaaka kadda Cafayda kinni kahmisosenim. Abriilal 9 timetehtan ayru gabutil badal tay bullihi cusba wargu kinni xultahtanimma. Tuh 50 sanata akki sanat 1960 ke malxini disimtimi abun baddaca beynak 10 sanataka fuuxata nannu saakuna abbahayte tama 50 sanati aydaaduy 50 sanat abbahaytemi 50 sanata yuntahta bissahaytemitinki aysuku ittah bisuh ittamata tamatim kinni. Badal tay bulli ke taysa bi tay bullen faddam asaakuna ayyuntay tet cambaalah tet katahtah tet yablih iyyaha cusbam araxat haytam kinni. Baaru habba Ismaaciil Cumar Gelle tama Cafayda miraaxisa ellaymeteh yan arxala kah garaytim naharsi Malaak Cabdulqaadir Kaamil Maxammad fuuxatkak yan socoti tuh hoteelo Malaaka Cabdi Yuusuf sugey badal tay bulli ke taysa bih iscal socoti kinni. Badal tay bulli ke taysa bih socoti kah garayte kamadala tunkun ke dexiliy subxika bilisihini fuuxa kinni. Baaru habba Ismaaciil Cumar Gelle tabeh yanimey badal tay bulli ke taysa bih 50 sanat kasiisa ka gaximi Cafayda akkey giralsa kinni inaytam mandaral kah abbeheninah rakaakayteh ayyuntah badal tay bulli tama elle takkinnay 50 sanat nannu saakuna abbeheniminki makseni yaninim. Kasiisak naharak teelo madaba wazaarata disimtak duma baaru habba Ismaaciil Cumar Gelle duma baaru habba sugeh gannaggiyo Xasan Guleed Abtidaana baaru habba sugeh yandabaana chef de cabinet suge saakuna ertedekay gubaak taami takkinni suktehtanimey isaamuh dina beytik gamadala abbahaytehtan taamata bisuh kinni ittehtanimey tootiyal kaaduna xukuumat ken wakliseh ken xatte baaru habba kaadu reddiyemi takke faddimmittahtanimili macarlu kinni ken wakliseh yanimma. Asaaku tekkehtan Cafayda 1960 ke malxini tetik elle xabbihin araxke tet elle abulak sugeninnata bisuh itteh fuuxat timeteh Afrikaha adwalat kaddal ane waytama araxallim kinni tuy bullehtanimma. Tuh ukkal Bas duba sugteh tamman safitiyey elle taamitak sugeenih, araḥal iinih sugeenih, abak sugeen taama inkih ay daadu ficcil taamak araḥal sugtihiyya kulli madabih mas'uulu taama elle akkuk sugtennaake, elle abaanennaake dabawweelolu bisoh elle iyyeeninna taway taama elle abaananna inkih kinni tatruseeniy yaniinim. Naharsa araḥal kameramaanah tugaḥtiki aban taamala badhaccih kameramaanitik saqalah yanna Rafiiqi Kaal Xiggiltim. Montaaj taama elle takkennih addaffakut Maxamma Xaaci kinni kah abtih tanimiy elle giraamala mas'uuleeniy kullinumu sinni taamay ken liḥiinih yanim mas'uuliyatay ken madabiti abbahaytah elle taamitanna duyye kinni mansafite kah yibulleenimiy tuhugga madala dabawweelolu taama elle abaananna kaaduna badhacca kinni iinih yaniinim. Baaruh abba tuhukkal qusubih kaaduna qundaaneytay sinni taama abah elle abaaninnay daaggulli tatrusaaninnay bisoh elle jaananna inkih kinni yubleh yanimiy tuhuk amu giraak ay suk elle yaaseenih makkuy araḥal jayyihinih kay fuuḥa kinni makseenih yaniinim. Tamaca faydat macarluk baaruh abba kala edde tuḥdureh tanimiy ḥukuumat Sucuudtiy isaamuk taamittah tanna eglaalih Sucuudtiy nirasul geetimta disosah awla inkih kinni araḥal sugtemiy ertedek labuk sayik inkih araḥal kinni sugeenih baaruh abba Ismaacil Cumar Gelleh garayeenih tamaca fayda carmacuk takkuhu soolak maxsiteenim. Munu habba badal tay bulike tay sabbi ditaamitak sugem mansafite takke mangusanuta ele tani yaybi lelecini wogittu. Edde anuku Cali Sabix ke togorril geytimta correspondant tokkel abaanah yaninimi massah akkini walalenimi Ertedeh Cafayda tanna waqtite edde massaha daagu mango geduh tani tatrusak sugeni togorriki Sacid Dembiyoy Cali Sabix ke Cabduraxmaan kinni tokkel yaabak sugtem baaru habba Ismaacil Cumar ke lelih massah tawaya 50 sanatih Cafaydatu taama mangom gedeseni tohukkal anaamuk warreh yan sanata diteli halsaya juillet halsal yaarigeni Afrikah disuh daffenay Kigalil tekke massah tokkek kinni tatrusak sugenim. To Cafaydat edde anuku digir keransaya tunnah kaaduna muzika kinni yemete mari fuuxa maksenim. Maraakiibtani qulquli marsooyinka qaarada weyn, tarankan casriga ee qarnigan loo qoondeeyey socodkiisa, qiyaastii ma beenbaa? Maya. Ma beenbaa? Maya, maya. Waa maya. Laba bantarood haddaad dhaafisiin, waddankiinu dhulgariir bula burburisiin. Waa foo, soo naga sideed socon. La xawla walaa quwwata. Meel nagagama soo hadhin. Gobonimada haddaa ini siiyo, waa isjajafaysiin, waa la kala baxayaa, waa la isku yaacayaa. Yaa isku yaaca? Waxaa weeyaan, inaku nasiib baan haysatina, tashadoo dad noqdo wax fahma. Ayaale. I dhegayso. Waxaan ku helay ayaanka madaxweynaheena dee. Ya camow. Alxamdulilah. Nanu alxamdulilah inan fadhintan kinna. Nanu kinna istaati ilino ku wadxe. 19 ke sagaalak wadrihi. Asa ku wadxin bas. Ilaani meerike hammanne ki adxi. Tabbe. Alxamdulilah. Xorriyo. Asalaamu calaykum. Xorriyo. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Alxamdulilah. الحمد لله. حرية حسن نموش. أيوة. الحمد لله. أول كان أيام الاستعمار ما كان تقدر تسوي حبة عمارة، يقول العمارة بتنزل. Haye. في زلزلة وهذا. واليوم الحمد لله شوف، كان عمارة في Dhulgariirka Ilaahay baa keenay, ma gaal baa keenay? والتلفزيون أول. تلفزيون أول. Direct. Haye. يصوروك direct. Haye. دحين numérique ومونتاج وكله. لا حول. الحمد لله. هذا كله بفضل الله وفضل هذا الرجل العظيم. أيوة. Ismaaciil Cumar Geele. Waana, waana, waana. Wa tokkel udihi asaaku tikkih tanna kadda cafayda. Daagut geetimaka iqtide arxat leh tanna programay cusbamah Aboon Waanaka baadoh habbah dayyuseni tama daagoh adda fokotah gubal Alaxmadna habeleh. Agaat tilfiziyoonul kontom haytolli gidi elli yen dibbih yenikkel Irtidisse culti baadoh habbal cusba buruji dayyuysin. Irtidisse cultike hadaffa irtidel bixisihaanam kulsa bahsiisaanam akinnih toh adxih program xagida cusba fuuxa bahsiisaanamay ayyunta rufu haanam kinni waaninat. Toh adxih ayyunta waaninat rufu hoonuh taamitah yammarat middat leh tan aydakaakaniti abaanam akinni hadafah atani. Taway irtidil kah taadigeninah mango godoh tan sheenata akinni araxata heenimiy toh ellihini yeninikkel mango duyye bixsaanam faddimtah toh filmi takkay dokumentir takkay mangomo bixsaanam kinni faddimtamay. Toh siyaasa kinni araxata tanimiy tonnah kaaduuna afabbaaduk daamitak sugen filmaat mango maalu biyak sugeh too maalu cidadduysonuh filmaat baadodelle bixsaanami program kinni araxata ageytimtam. Tonnah kaaduna Zone Franche araxata ellihini yeninikkel afabbaadu sharikatittey mango godoh tan hiyya kinni nirasulu uddissintimiy tokkel dokumentiraat kinni haanam faddimtamay too mala kinni yoysururixini. Tonnah kaaduna irtideh arshive gamsaanam taddomeh tanna mala kinni araxata atanimiy toh filmaat xaddu takkay kalaha daagi xaddu takkay mangowaadul irtidil geytimmatah tanna duyye gamsaanami mala atanih toh duma kaaseetil sukteh tan duyye peeseh gaxsaanah nimerikih gaxsaanam kinni malaha tanimiy tonnah kaaduna arshivih cusba araxa disaanam akinni niyata lonumo Irtideh essa culti. Tamahaka hadaf inkih agadalla bixsiinim gamsaanam kinni toh filmi takkay dokumentir takkaya gaditte takkay agatal bixisihinim gamsaanam akin. Wa tokkeli baddalta bullike ta sab yaacisinah yan Cabdulqaadir Axmed Idris yimiteh yammara fuuxal kutuba kinni yaximi usuk iyamah gubal Fatma Ibrahim neh gambaacine. Votre présence ici aujourd'hui témoigne de l'intérêt que vous portez à l'institution et c'est un réel plaisir. Asaaku akkel naddat abtaanah tanin mano isini tama madabah taxeenih tanin muddo taybulleki arxiba naaraxal. 1990 mars 9-haanamay ilaa liggidi 1990 juin 6-naha FR3 Jibuuti programa Gabuuti tilifizyoonul gedak sugtem. Too program kas sugem dogo saacoota Faransaawih afatruuban waaneenay mabul boolokak luk suge kinni. Xurriyat luk ma suginnoy kaamolayyoh Faransaawiy amol nektani elle faddahay tannal akkok sugte taama tilifizyoon taama. Elle lannom ninni baado kinnime Faransaawih warisnam faddimak sugte badselem abbisnaamih waqti yemeete sugeh ninni qeematay ninni sugeetiy ninni mano nassubulleem faddimak sugte xurriyat geyno sayyoowonay labboowonay kah yingixilleeni xurriyat geyto. FR3 Gabuutik lukko racnemi inki baranday inki tabaqatah taniy radio studioy télévision studioy directionuy administration taama raxke technicien taama inki helle takke kinni. Tasaaku tugaxtek tu taturtahiy tuy isaarax leeh maknaykak neemeece. Radio ke télévision elle gedak sugte saacoota osisseh kaadu. Irtide tohuk bisohitte analogiqueil gedak sugtemik numériqueil tabte. Kulli wacdi irtidek technologie bisoh ellettamala bisohittam faddimak sugte asaaku toh arax dakte. Kulli sanat agat ciidih cafayda takkeh ta wacdina radio ke télévision taamitah yammarah galto yaadigen ken taamal. Sayo saclah tan Xadra Maxmuud Xayd rikek tan axwa araxat haytey baacoh abbah galtol muggaacisi ertede taamitta sayyoh. Taacoguh toh caalam le sayyoh yeerigeniheenin ayroh cafaydaay. Mars alsak baxaarattimi 6 nam 2010 sanatak tenne. Ertede coggal kulli wacdiinayenini baacoh abbah ke kay bucah inaytaay toh gecaaka ertede taamittiyah yammerih migaacal gadda geyaay gadda geya keenik acxee. Monsieur le Président, de vous remercier au nom du personnel de la RTD pour vous dire Cafayda gelle xabalu ummunah abba Ismaacil Cumar Gelle yameytah marah fuuxal kutba yaxeeto, kutbal nahar seddalah badal tay bulli ke tay sabbih taariixit ken yaabimi usu kiya maclah menne cayosene. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 50 sannadood ayuu jiraa telefisyoonka Jabuuti. Dalkuna wuxuu gobonnimadiisa haystaa 40 sannadood. Ma wax isdhaafsan baa mise waa wax, yacni, isla socda? Jibuuti ummunuh abbah yen Ismaacil Cumar Gelle tamakil asaaku yaxeeh yan kutbal Jibuuti telefisyono liggidaka 1960 ki malxini Mars alsi haddata cissimtime cadduysi. Toh daban 2019 giddamma suguy sidii xaafata 2017 sugee hibultowwaani illi tabaka ma sugu. Ayru mawcah Afrika lana mahayto baaco kinnika haraca nama telefisyon naharat haysitteh tan baaco cakaay toh Itiyoobiya nahari sanatkak haysitteh tan nama hayto sanat kinni Jibuuti le telefisyon fakkimtimi toh daban cadu maraktentetti bahtimi. Toh alsi haddat kaaduna referendum yaadgenihni waraakxidu tikkehtini toh daban cadu mari afata xurriyat ma fanna yaanam afata nik heenihyenini toh gecaaka xurriyat xaagidi bixih mananna. Xurriyat liggidak 1910 ki malxinih geynihna wacdi nahar sayru bandiiratitti kulli kelle woysarah yen rikibimih tiyat ugunneeh ertedek fuuxal bar arikibaka cinneeh saakuh tugaxtek cadu marinik yerificenimitti ekinni yemeytenimiy. Toh abnihnan tacabi inkih yambareddi cinneeh abnihnan tacabi foyya nik abinne. Tohko lakat tonnah kaaduna acxih maysaccaka tabisnam keenil esserreeh. Toh acxih barra xurriyat elle woysarrahiya bandiiratta ferisiya elle cambalaneh nikkel ayyunta naysiddigen fanneh toh ayyunta kaaduna. Ne aysiddige kalinih cadu mariy. Cadu maru cadu nummu nacabu giddamaha arax aliffeh maftax teerab bucanni cidi xabeeh tokkekke toh maftax wodir gaxisneeh. Wodir fakneeh ertedeh tugaxtekke tohuk wodir nim kinni tekkemiy kadda gid baabini maxa duma net gareehimmay. Tohuk wodirillah ertede dadala kinni dadalti. Ertede tawayya acxih ayyunta tubbarittol ilsissan faccimtah, caafiyatal ilsissan faccimtah, dadal xaagidal ilsisanam faccimtah, tonnah kaadu inkittiinol sinamma ilsisanam kinni faccimtamaay sidii xaafat ayyunta ruffu hoonuh, sidii xaafat ayyunta ruffu haytoonuh tangixilleenim faccimta kinni iyyima baacoh abba. Place Lagarde, Assemblée-ga hortiisa. Kutbaka namma hayto eddalah badal tay bulli ke tay sabbi abtah tan dadalat kinni yaabimi yih namma hakaadu caagi waraakit marattanih tan muddoy tonnah kaadu xuxaken kakka xulta cimamat cukku kinni iyyimi toh kalah iyyim kaaduna calxamdi kabbinno. Halka maanta aan joogno, agaasimaha waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu tilmaamo geedi socodkii. Jibuuti ummunuh abbah yen Ismaacil Cumar Gelle tokkel yaxeeh yan kutbak namma haytoh eddalla ertede cissimtimki akki fanata dadal waadolo mango daabbubi kortim kassiisi. Wucih tonnah kaaduna abaanamma faccimaka ractim mangohuy gixilo gecaka raacilim kinni kassiisimiy. Tawayya acxih ertede tabanaarxakken siixaanamaha toh arxal geytimaanamma keenik faccimtah. Naharisi marineysi xikkalah maduduna iyyaanam keenik ma faccimtayya toh bixsaanam keenik faccimtah. Kake bixse waana yelleenik nahartedde ne aysiddigeenim faccimta kinni iyyem baacoh abba. Dadal afiito kinnim caddoysi raadiyo ke telefisyonuy toh gecaaka gixilo faccimtah takkil taamittiyah yammari inkih yangixillen faccimtah taama candaffe bahsiisaanam faccimta kinni iyyem. Tokkel afa tonnah kaaduna inahaffa bartaanam kinni keenik faccimtamaay takkil taamittiyah yammari caagu yaxi mar takkay inahaffa macarruko nagay inahaf micinnah yaadgenim keenik faccimtah. Waqdigteena daagaddata afti cuuca nableeh toh adxih qangara sayi qangara kee labi qangara taniih laba qangara kee sayi qangara siitak badsi waanam nehtammulli waqdigteenaay tohullo cutootiya cubbusaanam faddimtaah eddeeyye. Dumaak dadalti afitte hinnammay Qafaraf kee Soomaalih afaltaamittiyah yan marii afti caddol yan gixilleenim faddimtaah afti af micinnah yaadhigeenim keenik faddimtaah. Takkelle adxih miizisyaanah yanih yammaray gadabaay takkenni waanissi hayte hiyya miiziig waadol tunnaah kaadunah nagayye micinnah barteenim neey bulliinihiyye kulsali gadda keenih igacisnakinni iyye. RTDL taway 50 haytolli gideelleyan dabbeh yenikkeli unkac yanam siinik adxih nanu taway idoolitnihiyye cundaaneytawwo arax baykaltaanam sii wagittakinni iyyem baadhoh abba illa caboh eddiyaabeh yan madxul. Ayaa loo baahan yahay. Raaceh yan daagul siinih gacakinni raacinumuy cisha salaatih udduurkinni sitale kataatennu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Quxba yaxinik gamadala RTD taamitak sugeh yammaray retretih yowciiki elle taamitaah raggayih taamakak yassakootenih shufeeriy femme de ménage kinni waya fayat soqultiy taamakak Yasakkunteenih baddaltay bulli keetay sabbih mango furod gaxte taamettih billat kinni baacu habbay Ismaacil Cumar Gelle yeceh yenimi tusayyu tokket billat kah yeceh maraka nammasayyu kinni addat sugteh tanimi billat kah acuwwihenna maralli ilcabuh baacu habbay Ismaacil Cumar Gelle ke kaawaklisak sugteh tan xukuumatta Sucuuti taswiir kinni sitalli heenima. Cusub bixsenna TNT madabafan kinni tokkek baacu habba haysteh yenimi tokkil kaadaagusiinih usukku kinni gaxsemi taway baddaltay bulli ke taysa bili dadalla nabam yekke cusbam arxat heenih nabam dhisinteh dumayan saakuna amu badhaca beekalaha Faransaawih amrilsun saakuna mangom keenilih abak sugneh maya ninneh elle faddanay rasullu elle taamitaana bisoh elle yaanamih gitacluk ma suginnuy asaahtu gaxteki nabam dadalteh bisoh ittem kinni warseh yenim. Iyaduna isxarakayso, iyaduna dadaalka inay ka qayb gasho way muuqataa, waanan hambalyaynaynaa. Tokkel elle geytimakka tunnah tawaya baddaltay bulli cusba madabakka gira ka abtah tanna dadalay eddeenin xaalatakka aysuk yayseenih tohukkal caalam dhaaguhtu gaxatteki caalam laway mangon takke Carab baadhula kaaduna bale umaanehinnaha tanimi baleenitte bahtaha itta geewaanamata xaalat amuk yami Suuriya xaagidihtu gaxatteki Suuriya xaagidileeninaka mangom tanin kinni warseh yenimi ni rasulu amu badhaca beenaka duma baddaltay bulli ke taysa bili taama mango gurral akuk sugteh taway elle takkinnaka gersi fuuxa luk sugteh imaya taway teesem kinni warsem kaadu. Yacni la helo solution ama makhraj kale ama xal la heli karo ma jiro, taasaan aaminsanahay. Iqtidal 50 sanabte debbemih cafayda edde taamita marih miga cala baacu habba Ismaacil Cumar Gellel muggaacise muxtaagiin hidhisan carwah dhisneh xatu 4 malyon ke 200,000 takkem kinni Ertede direkter yexeh yenimi tamashek Ertede direkteri addat taamita marih miga cal kinni baacu habba Ismaacil Cumar Gelle dhisiheh yam madabaha 4,200,000 sidiixa etash takkeh tanna carwa edde dhisonu dhicaana yexeh yenimi tunnah kaaduna Ertede baacu habbal muggaacise madaba muxtaagiinih carwa elle dhisaanaha abbahan mashruuculu xukuumat waklisam kinni tahattan bullim. Teelo malaka Cabdi Yuusuf suge kinni tasaakih cafayda elleteh keetani inna dhaagusneh nel gaxsemihi tasaaku cafayda carmacuk takkem kinni warseh yenimi Ertede kak sugte fuuxa kay sugteyseh elle sugtennaka kurteh teetik cambaalana mangom kinni ractah iyemi tootiya kaaduna abtah tammaacatakka gidhaaka bisoh ittam tambulleh tooti cellu kaadu malima kinni warseh yenimi tawaya edde tan fucuku bisoh ittanke taysem addat taamitah yam marake 50 sanata yendebbek aggamadala abaanam bisoh haynik wadirillaha aysuk aysilunumu raclitiya akke waytam kinni warse. Tokkelle Ertedekte taamitak sugeh yam maraya muna habba Usmaan Cumar Gelle tasaakuna billat kah yedge kinni dhaagusnemi nel gaxsenim sitalli habbenno. Tasaaku barizaan ne ictirfe billatten temi neli kadda farxa tasaakuy. Ertede anu ibdice, televizyon ibdice, inni tama inni kariyeri televizyon seli. Wacdi wasaakuna wala filmi gabat dambacak sugni. Asaakuna numérique gufweni félicitation adxehi, wala saakuna kadda farxat adxe, barizaan gadda gaxisa. Urih rasidhakne degetimnamaye baaco habba sanat 1999ha abbinu wambaralla gaxayemi takke fana baddaltay bulli ke taysa bitte abtehtan dadalakka fuuxa ceni tama dhaagu hadda fokota haggubal gacasne habede. Doolat madabittek faxe madab baaco habbah yan Ismaacil Cumar Gelle catoy mango goroh tanih yagewaytek bisuh arxewaytam tumbullih. Toh baaco habba Jibuuti baddaltay bulliike tay sabbi bisuh ittuh rikeek yan hangi yaxelelle caddutem akinni. Dadweynow kaalay daawo. Daawo, daawo. Jabuuti TV. Kuligeen dadweynow kaalay daawo. Daawo, daawo. Jabuuti TV. Amaliya waadol Ertede sacolti xataanamat kadda muddo tani macillitu baacoh abbakaya. Atuh gecaak faxe gibdaabini maaliya waadol doolatat garaawayya tama madab fayya haanam akinni baaco habba elle malsim. Atama hinkih tabulu dictaanah Ertede dumah yan dabanki tasaaku siita wagga heenik maggo waadol cusba fuuxa bahtih. Toh baaco habba atenteyya cusba teknoloji Jibuuti televiziyonu dabawwelol bahsiisonuh arax dhagsenihiyah abimiy. Televiziyine cusba fanteena afakaanamaya. Tunnah kaaduk bidjetetih ussaanamaya toh kalla merrayti waadol xiyaaha teetit garayta malkelsonuh maggo buwabiirah axwa akinni. Sideed kanaal, kanaal. Kulaasho bulshadu. Hadduu kobcayo. Ertede caadaake fanni waadon naba cafayda gedissah tawwacdiina tama hinkih kadda furutteetih gahtah toh gecaak Jibuuti baddaltay bulli asaakuna eddetam furutkah ataniwa. Baaco habbah yan Ismaacil Cumar Gelle liggidak 1999 reediike gamadal Jibuuti baddaltay bulliike tay sabbi cusba fuuxa bahsiisaanamih siyaasa sinni siyaasoosik candiyat heeyih. Daaguuke maysa dhaga wazaaratta cuklaanamke Ertedet xeyah garayta malkelsaanama baaco habba kaddama kah yanki xilletiya akinni. Liggidak 2009nih cusba malay Ertedel taamitah yammarak manooke taama cusba gurral haanama tas xassehiyya araxa dhagsenih. Bulshada ku hanuunisa. Iftiinkii horumarkiyo astaantii midnimadiyo ushii nabaddaado horaan ku ishaarane. Ertede fayya haanah tet bisuh madxoh tacbaanamih tummabul alliwayta sacoltik too abbiinu biyaanah tet sarrimaanih maxlaanah dhaagi waraakit marih gar gamsaanam akinni baaco habba mangih esram. Aabbow maantiyo berriba adaan kugu socnoon, talada kugu aamine. Ducada aqbal iyo ajiib, aqbal iyo ajiib, Ilaahay, Ilaahay kaaga yeel. Safka horumarka xagga hore ragga kaga jiraayey idaacadda weeyaan. Waan idin hambalyeynaynaa. Idaacadda iyo telefisyoonku hawshooda ha sii wadaan, ha noolaadaan dadka ka tirsan een asxaabta nahay. Qaarkood waan wada gabownay, inta dambeyna alaabta si fiican noogala wareega baan leenahay. Hoggaansheenu had iyo jeerba hawlaha dalkiyo horumarkuu wado. TV laga helo, laga helo, laga helo, la hurayni weeye. Difaaca ummadiyo hantida qarankaba, kayd habboon oo hadha da'yarto. Kayd habboon oo hadha da'yarto, hadhowta anfaca. Baaco habba baaco dicinkee baaco sarrimaanih rikeek yan hangi yaxiih. TV laga helo, laga helo, laga helo, hodana weeyaan. TV Gıdak Ertede cusba fuuḥanummah bahsiisselemihi akki bala Ertedel taamitah yammari kaallun. Kıtaatak sugten dagi tama giddetne kaadere hadcallu kine kıtaatenim hin kul sere geddege Jibuuti telefizyoonu racteetan waane siinil tamacay. Baddal tay bulli ke tay sabbil kaaduna taamite yamara kinki ciid siinil yamacay. Inna wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.